Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onorare Rohingya MCN ottú beci behétor koumore bála bura changing aní fare de héndilla uggwá maincór cóksiyotor dase añí onorare fothó dekór. Ibáye kissú kemor mazé ham gorí hoiyé de, kintu kissú hotábattára onorare fúnaiyum. Tóile manúic ó beci dami, dami góranor manúic ó, damir bongcó yó, manúic beci dami yó, beci elome ulume pakka yó, ar beci successful ó de héçe bútore yó. Ze honó ekkán ham goré, ibáttu mes no zagói. Ibá gorí fare. Toi endilla uggwá manúic, zibá dekór onora beci dicár. Tóile ke netor mazé video failam. Hoiyé de bolke aró hoddin age óibo. Toi etodin baade hazot goille hísabe onora foijjonto foóñsai diri zeddur fari. Nizor ekkán opinionor mazé beci nuksan goijjé koumore, koumolla kemor mazé ibáye. Endilla ekkán kessú dahá za, yián mor antas. Óite fare onora basa kusa goríyore hétti kessú aró balai, aró ki ki, eda asé, bura óit fare, yiánotte aró kessú nelaibar surot asé. Zibá Abdur Rocid sáb, Hasim Daraga hoó de híbar fut, fua, Hasim Daraga sábor. Ar ibá noya hálotor mazé búthottí ail, 2021or 2 macottí lota dahái diyé. Korib 2021or cúru cúrut lota dahái diyé. Koume dekér ibáre siner, endilla hálot. Tóile beci, beci de asé hom thaimot eriya. Beci dhoóñr uggwá neta faiyé añára, ze netar zoriya añárattú beci kessú ham óiye Allah dile. Kemor mazé beci kessú ham no niya, Mohibullah sáb moijjé de yián loiyóre Allah dile góttun elagala bon ói giyé no niya. Ham ín beggín ibár zoriya óiye de, ibáye hoódde. Tóile cis hín fari de héddur onorare dahái dibolla surot asé, foila cúrute ibár detail óiye de, biodata óiye de, kiyón hoilé ibá Amerika táke ehón. Bormar mazé 2021or cúru mazé koumore dahá dil uggwá DHRP r member boniyóre. DHRP Bormar mazé uggwá legal party, zibá mazé gonsong óiye de añárar Mastor Anuar sáb tara táke de, ibá gonsong eriya, aró Cosong hoódde zibá niki Dildar Goffar sáb. Tarar ibá eriya, mani baiththá thaimor mazé. Kiyólla party thikaibólla bóliyóre tinnwá sairgwá manúic hámaká thiyai fara foré rosmi. En hoóra. Tóile héçe bútore ibá ekká Daraga sábor fua hísabe ibár thikana mikana mozbut táibo falla kiyá Mogé añárálla kuri aiyér. Arkanor maincólla kuri aiyér. Mogé zettó kuri aiyér hísabe ítara Arkanor maincóllai ham gorí aiyér. Mogor ítarar part zibá asé ibá Rohingyar part no. Ítara ham goré de Rohingyar partot mata uta goré. Ítara zibá part asé, híba Rohingyar partor mazé honó registry óiye de no. Ítara humen DHRP zibá asé, Democracy Party, ibá insaniyotor, ibá Rohingyar uore dafa no. Endilla eriya, Rohingyar uore mata bula, híbattú thiyai gorí no faribó. Ene íbar baáre tíaiyóre, ene añára Rohingya hísabe matbul gorí faribó, e partir íba uggúa manúic, member. Toi akér foijjonto tíai faribó en hoiyé, bekkín zori zon gonor baade yó íba tíai faribó en hoi, nomination dibó en hoi, akérottú íbare no dibó, íba diyan óiye íbar detail. Akérottú ki no de, íbare tíaito no de. Toi hone dóñk diye hone hobo, ekkubare zar mazé, dahar mazé. Hoçé, ekkubare zar mazé, dahar mazé Amerika. Héçe zaiyóre hoódde, aññí hoódde moutore no dorai en hoór. Keén hoódde? Héçe zai hoódde, hoódde aññí clear cut koumore hoóidde, aññí moutore no dorai. Giyé de hontí moutor gañçottí. Bormaye moutor gañçot foóñsar maincóre. Giyé de hontí moutor gañçottí be hoódde, aññí moutore no dorai. Yián ekkán ke hotá óilo niya. Baki yó dhorar de hísabe giyói de, íbar hotá cúrur gán misá fori giyói de, no dhorai. En hoór, toi no dhoraile no dhoror. Noiya hálotor mazé MP aiyók, buddhijibi aiyók, bicecoggo aró mozbut manúic ókkol aiyók, añára ahám manúic ziín así, íinor íbar detail ore, íbar bálaire, íbar gomore, híbar buraire koumor uore fil goribo zettót koumottú híin zanonor zorurot asé. Hár duara ki nuksan ódde yián? Hár duara ki faida ódde yián? Fari de. Mitingot accílam, beci zoruri mitingot accílam. Barbar maincé añáre mesej der kempottún, oinno decóttu mesej der de asé. Toi añí thaimor uore juab di no fari, mitingot accílam de etolla buli ore. Añí ehón miting furai ore, añí górot no zai. Rastar mazé duror mazé zaga fai, duror mazé boi ore añí e mesej ar rekod gori koumore dir. 2016-r baade lóti añárar koumor hálot intehai bodoli giyói. Añára azi añárar koumor mazé age eilla maincóre maijjé de dóijje de eilla hóbor ókkol beci hom failam. Ehón 2016-r baade maincóre dóra fora, mara dóra am ói giyói goi, kotol gora am ói giyói de eilla dehá zar. Dur. 2016-r baade lóti koume yar age maramari, taramari héngori moot, mari felaito de moot hín héngori no accíl. 2016-r baade lóti koumor mazé maramari am ói giyói. Mani yián hoito saidde ki 2016, 9 Októbor baade itara zettót maramari goijjé, Rohingyar thaimot óla koume sáñt diyé, maramari goijjé, zaá goijjé, taá goijjé, zeddur goijjé, heddur goijjé, yar baade lóti ki ói giyói? Tarar zoriya 2016-r baade lóti maramari mazé ói giyói, hoddé eriya mane nuksan, mani mara am ói giyói. Mane, tóile bái ekkán public statement tullil, toi híyanor mazé dasi yó leká seká goijjíl. Yar baade hoddé kilif íbar mazé, yíanor mazé yó híbaye leká teká beci dase, leká teká beci mozbut gorí dil. Toi beci zoruri hotá óilde zedin Mohibullah sáb entekal óiye hédin bóle íbaye, íba mitinot accíl. Añárar information mozin ettor hono ibate 10 kelasor nise nise foijjé de eriya, zaá foijjé. Kiya zeddur foijjé eri. Information mozin híba de héndilla. Te íba hon bacát mazé miting goijjé de, mitingot buijjé de yián hoi no fari, hon bacát goijjíl de yián. Baki raká, Abdur Rashid sáfor de asé, íbaye zattaran buzé, íbare maincé de Amerikar mazé interpreter asé, ítara buzái de uwa, Mogor. Honókiye Google-e ki maincóre buzái no de né, honíkiye buzái donor zoriya, honíkiye mukammol no buzé. Honíkiye buzái donor zoriya zodi honíkiye mukammol buzito, aziya duniyar baire, decótti baáre neiliyóre Rohingyar fuain ókkol, high levelor fonná foijjé de, graduate loiyé de héndilla, eggúa duwa fañssúa háttúa hásil gorí, ór uddá boi roiyé, sirif ki hame, ham ítara gorér din successful noór ki hame, sirif Bormar hotá no buzér de. Keén? Sirif Bormar hotá no buzér de tálla. Maincótti fusár gorá foré de cis yían translate goríle Google-e barabor leká no de. Etor Google duniyaré modot gorér de íte uddá ki no de? Maincótti zendilla buzá foré, héndilla hotá no di beça. Héçe zodi íbaye interpreter loiyóre miting goijjé, beci zoruri miting accíl en gorá. Te étalla buli íbaye asé ki gorí no fare? Hotá hoi no fare, baade hotá hoiye. Tóile Mohibullah sáfor maze maze íbare ki ó, koum ókkol hode ke? E zindigi diye, mout Allaye dibo. Lekin ze maincé Mohibullah báiyore kotol goijjé, hé manúic ín honó surotor mazé tará sozattú basi no faribó. Taráre zominor bútore gólile uddá, taráre incállah niyalaiyóre soza diyaim, baiyum de yían. Duniyar honó adalotor mazé taráre thani loi aiccúm de yían. Aññí aijja koumor loiyóre wada gorír. Ar Mohibullah báiyor de asé family loiyóre aññí de asé aijja wada yían gorír. Añáttun tarálla zeddúr za foré, héddúr zaiyum. Ar ekkán, yían aijja wada gorír incállah. An karib kemor bútottu ze mamala ókkol ór, ínore hótom gorí félla bóliyóre, aññí aijja beça tuliyum bóliyóre aijja de asé aññí wada gorír incállah taala. Aññí Abdur Rashid aijja wada gorír. Kemottú neeli zogói tuáñra. Tuáñra keéngori goi kemottú neeli zogói, añára tuáñrare beci cuni cuniyóre dóriyum enko. Kemolattí sáñt diya foribó. Cuni cuni dóriyum enko de. Mohibullah sáb moronor fore koumor beci nuksan óiye. En Íbar hotá ekkán, íbar ekkán giya eriya, koumor beci nuksan óiye. Toi nuksan óiye, te erike hone nuksan no en hor, no bekkúne nuksan óiye en hor. Tuñí aijjó mor uggwá Antas Mozin Abdur Rashid sáb, Amerika giyé de aijjó noiya. Zaga hín beci hótara buli maincótti añára fúnir, tuñí yó sebok íba no foró bála, af zodi no foró dóile íba tuáñtti forónor beci zorurot asé. Kiyá Amerikar modde gom gom manúic zaiyóre, ziíne héçe zaiyóre uggwá graduate hásil goijjé de, duwá graduate goijjé de, héndilla manúic nizam mari roiyé. Tuñí aijjó koumor dorbarot neilló de 2 bosór, 1 bosór furafuri no, koume tuáñre siné de, tuñí engori ore hotá hoónor motolob yían gom gorí hótarnak ódduwa. Étalla sairiri añára yó kucíc gorí. Ar hoódde ki tuñí koumor hókolla tíaiyó en hor. Ene? Toi koumolla buli ham gorír, koumor hókolla buli ham gorír. Koumore ze zulum gore, tarár hélaf añára tíaiyum. Incállah taala añára kemore fak goijjum. Tuáñra eda asé, tuáñrattún foicá óile hodún óibo tuáñrattún foicá. Tuáñra zenne ki eda asé, fulic fiyada ókkolore eda asé, tiañ diyóre tuáñra basi faror, tuáñra basi no faribar. No, tuáñra tiañ hine tuáñrare ham no dibo, tuáñra zetto boro ofisarore tiañ diba dogói. Añí ze kiliyar gorí hoiddé ze koumor muúntun. Kiliyar gorí hoiddé tuáñrare koumor muúntun añí. No, Allah héddur confidence añáre diyé de Allah buli hoiddé. Koumor hókolla tíaiyó en hoddé óile, koumor hókolla tíaile eddur dure zaiyóre tíai goi de. Tuñí to Bormar mazé tíai faittá. Bormar mazé tuñí tíai faittá koumor hókolla. Lekin tuñí beci dure zai tíai goi, ziyánor zoriya tuáñr namor mazé kiccú hásil no óibo. Koumor hókolla tíaiyó hoddé yían tuñí beci dure zai tíaiyó goi. Ar tuáñr age beci beci maincé zaiyóre tíaiyé de asé koumor hókolla, lekin hítara oddó sum mariyóre cóñço óibo gori, tuñí zengoriyóre koumor hókolla tíaiyó. Yar bade hoddé ki clear cut koumor loi wada gorídde, aziya de asé kemor mazé manúic inore añára cuni cuni dóriyum, kemor mazé manúic inore añára Mobula sábor katelore, añára ó yíanor mazé tuáñr fúañti. Mogor tuáñttú kené gorí búl no hono hoó zani, honnán. Ar uggwá video ma tuñí hoiyé de añí international community re de asé añí ki diyí, pressure diyí, añí héçe siñçi ókkol diyí, Bangladecor Prime Minister ore siñçi diyí, cuni cuni dóribolla. Ar hone drug supply gorér, hone kemor mazé ki gorér, hon hon kemot táke, hone ki ham goré, hon hóraf manúic, hon gom manúic, iín bekkún añára. Tuáñra totally basi no faribá, no? Tuáñra kemor bútottún zendilla zoldi faro, zendilla zoldi faro, héndilla gorí neri zogói, kemor mazé cánti ani dogói, tuáñrar basibar honó rasta nai. Añí clear cut gorí hoiddé aziya hotá yían. Honó ekkán dhaka cupar luwa cupi nai. Há? Tuáñra ze zulum ókkol niki kemor mazé gorór, añí honó gurupor nam no loir, añí honó zar horíkar nam no loir, ze goríbo goró tuáñra, zetto takot óibo goi tuáñrattú, zetto takot tuáñrattú óibo goi, incállah taala tuáñra basi no faribá. Tuáñrar time aigiyé goi. No? Añára tuáñrar hélaf tíaiyum. Añí honó gurupor nam no loir, ze tará goré tarár hotá hoiddé añí. Ze gurup óibo goi, cóñço ók goi, boro ók goi, ze manúic óibo goi, ze maincé Muhibullah báiyore kotol gorá báiye goijjé, ar ze maincé kotol gorá báiye, ze tará samil accíl, iín beggúnore cuni cuni incállah taala añí ala báiye. Yá zani. Thíkana thík asé añárattú. Héndilla ódde óile añí yían hoitam saidde ekkán cis. Tuáñttú de eddúr thíkana thík asé, tuñí ekkán ham goró na. Muhibullah sábor katelore dairek zibáye maijjé íbare dóro goi na. Tuñí cuni cuni dórar mazé tuáñr ze pressure, tuñí international ze pressure diyó, cuni cuni dórar mazé kemor asé de manúic de beggín loi zargói. Kemottú sikkarai sikkarai hoódde aziya, hoódde añárar situation kemor bicí hóraf, kemor hálot bicí hóraf, kemor hálot bicí hóraf en hoór. Toi tuñí de endilla ekkán pressure dila, under pressure. International community re dila buli hoór, zoruri meeting goilla buli hoór, community re dila buli hoór, ar hítara Bangladecor Prime Minister ore diye buli hoór, manúic ibár dóri nelai de en hoór, ar tuáñttú endilla thíkana asé de óile, tuñí kini gorí ere, sai, tará dóri giyé maijjé de, kiyá tuáñttú video to ait fare hone maijjé. Duniya yiáne ki nolo de, gof nolo. Abdur Rocid sáb, tuñí ze gof dór, gof nolo. Gofor dam nái Abdur Rocid sáb. Kiyó lode hoi faro ni? Tuáñr target hoçé ARSAr fiçe uore. Tuáñr target hoçé ARSAr fiçe uore. Mogor hítara zudi nize baze hoódde, koumollá, koumor hókollá zudi añára tíaiyí de óile, zatir hókollá, mani añár hókollá añí zudi tíaiyí de óile, hoçé tíaiyí de hoi faro ni Abdur Rocid sáb? Moidanor mazé. Bonduk uggúa loi hókollá héçe tíaiyí de, éçe ki? Kaferor dorozat. Tuñí imandar, tuáñttú iman nái. Tuáñttú iman nái. Kafer híba uddúa muhtáj Allar. Tuñí híbar dorozat ki? Decór bútore accíla de ottót koumollá tíaiyí buli hoiyére te tuñí yó tuáñr parti yó koumollá ham gorí no fare, mati faijjó de. Koumor torfóttu tíaiyí faijjó, lekin tuáñr parti koumor no. Koum rejistar nái de óile tuñí hontú táiba bái? Koum zudi beçe rejistar nái de óile tuñí part koum íballa ham goríbolla tíaiba hontí? Héne rejistar nái, ei hísabe no hoiddúa tuáñr parti koumor no. Manúic koumor de. Parti oinno lebelor. Tuñí ham goríyum añí, añí moutore no dorái, koumor hókollá tíaiyí de. Tuñí kiyá zaiyóre kemor edda hottí endilla uggúa part banaiyé kúlti none tíai foittó de. Eddúr dure zaiyóre, endilla dure zaiyóre tuñí tíaiyó goi de. Añár kuñça koumollá bóliyóre añár message. Incálla, samne aró hotá hoibar asé, aró hotá hoiyúm, añí rastar mazé. Incálla taala, yiánor mazé zeddúr za fore heddúr añí zaiyúm, ar tuáñra sát lagibo. Zeddúr naki kemor manúic asó tuáñra aziya. Tuáñra zodi se nizor bálai só de óile, tuáñra zodi se nizor amon só de óile, tuáñra zodi se yiánor mazé nizor zodi izzotor hefazot só de óile, tuáñrar fuain cúaindor, tuáñrar maiyafuaindor zodi se hefazot só de óile, tuáñra yiánor mazé juri zogói añár fúañti. Incálla taala, añí ham goijjúm, tuáñrare hoiyúm, tuáñrar ki gorá foribó de yián. Añí gura kemor maincóttun aziya modot magir. Zedún naki kemor, ar zedún naki añárar Rohingya leadership asé, gura duniyair mazé, tará beggúnottú modot magir, añárattún zorurot ói giyé ehón, kemore saf gorí fella bóliyóre, jurumottún. Kemor mazé zedún naki jurum ókkolor, ín beggún añárattún report asé. Zedún naki de drug supply ókkolor, ín beggún añárattún report asé. Hone hone gorér beggúnor list añárattú asé. Beggúnor list añárattú asé. No? Hon hon hoçé hoçé táker, hon hon kemor mazé táker, hon hon góror mazé táker, beggún añárattú list goijjá asé. Incálla taala, tuáñralla bóliyóre thaim aigiyé goi, tuáñralla bóli ekkán rasta asé de, tuáñra zoldi gorí kemp cúri don. Tuáñra maincóre mariyóre furai no faribá, incálla taala, lekin tuáñrattú fura zagói foribó, tuáñrar thaim fura giyé goi, yián añí tuáñrare aziya clear cut gorí hoóir, aziya gura koumore, añí de asé ekkán de asé aziya wada gorír yiánolla bóliyóre. Moutore no dhoróre no hoór. Ar zodi tuñí endilla clear cut koumolla wada goillá, manúic ínoré cuni cuni dóriba buli hoilé, yada ala atta mariyóre dóri loi zargói. Hé hísabe tuáñr policy ekká golot noóila. Tuáñr pressure diya ekká golot noóil. Aij foijjonto tuñí goijjó de ham ziyán asé, héndilla ham honó netaye no goré, hotá buzí farónne. Yián hoitó saidde Abdur Rocid sáb. Dóro na, Yurop Amerikar mazé senior neta soler en hoilé, añárar uggúa keyalot mazé. Dóro na, Nelson Lee sáb, Tonkin sáb, ín beci senioror bútore, Yurop Amerikar netar bútore uggúa añára, bála ók, tarár levelot tará ariya, lekin tará hotá iín no ané. Hotá iín no hoó ítara. Ítarar galor mazé iín asé, iín no hoó. Rasta nái iín hoibólla. Kiyá ítara héçe bosóror ke bosóror fore bosór, uggúa hísab gorí sailé. Dusra, ar uggúa manúic deká de añárar MP Sui Maung sáb. Abdur Rocid sábor hoó de íba Bormar MP, parliamentary, parliamentor húñri. Okule zaiyóre, parliamentor okultí goili, ek fote goili, o fote neeliyóre, buzíyóre uggúa añárar MP sáb, MP Sui Maung sáb, ho. Híbaye kessú udda, yián hoi faitto ki, íbar uggúa special dam asé. Íbar uggúa special dam asé, íbar Amerikar mazé. Íba uggúa Bormar parliamentary MP yar, eto hóñcor bútore no, híba leadershipor bútore goilla. Bála ók, bura ók, ítare support gorók, ítare no gorók, ítare no gorók, osubida nai. Íbar hotáttu de hotá iín no aiyé. Tuñí uggúa bái. DSRP thiki táibolla buliyóre. DSRP thiki táibolla buliyóre. Allaye thikai rakók bas aró bec gorí. DSRP añárar mastor Anwar sáb tarár part. Tin zon tíyai no faille Bormát uggúa partittí laisens kensel gorí dibo, en hoódde éilla ekkán añára abas fúnni. Fori faiyí de no. Kiyá? Tóile híyan zettót Bormár kanunot leká asé hísafe, tóile hé hísafor uore tin zon tíyai fara forer, zeén óibo gó rosmi manúic. Tuñí ekká gujja doro asé hísafe tíyaibolla tuáñre yó dil deri. Nói óibo no. Tuñí tíyaiyóre Bormá guñçar mazé oin dóriyóre zoli zargói de otto, tuñí eddúr dure zaiyóre hoódde añí koumor hókolla tíyai di. Aine? Te MP yó no óibo no tuñí. Edún hotá hontí bái. Endilla attack hontí. Tuñí óde añárar hodún eçé levelor mazé edún ham biliya, tum biliya hoóde, tum biliya cór de héçe bútore falla. Kiyá? Tuñí MP no óibo no, tuáñr quality thík nai de étalla tuáñre tíyaibolla, lekin tíyai faittá tuáñr bafor zagattú honomikká tuáñre deny goríbolla rasta nai, lekin tuáñr qualify hom. Añára mot hóbor faiyí de tuáñr qualify zoriya tuñí tíyai no faro. Tuáñre nomination no de. Baki tuñí eddúr dure giyógoi de giyógoi héçe zaiyóre edugún neta asé de hínor uottí tuñí ekkán speech doódde. Target goródde direct. Hare? Kemor mazé manúic asé de hínore átot loi tuáñr level edde point baraibálla buliyóre, itaráre negative báfor, itaráre negative báfor, akér foijjonto ekkán ziyán speech, ziyán ekkán hotá dila, hotá yían hoçé zai laiggé goi só. Añára kemor mazé manúic zará ziín ham gorér, hone drug dealer, honnúa ken, honnúa hóraf, hone maijjé, hone no mare, añára cuni cuni dóriyum en hoilá, sini en hoór. Ar zodi tuñí sinódde óito gile, hoito saidde, hítara zaiyóre Bangla sorkarore foto anodde, kiyá tuáñttú de video táibo, kiyá duniya yían digital. Andagoma manúic maijjé, házar házar manúic maijjé hínor zoriya writer-e case gorí no fare, Rohingyaye insáf no fa. Honnán loi faiyé de ziyán foto, Nasaka só, BGB só foto ziyán maijjé, yíanor zoriya Rohingyaye genocide-or karar faiyé de, a voice faiyé de. Kiyá military-ye, fulice iín gorédde Bormar mazé yían declare ói giyé, uá ki faiyé de, foto lage. Mohibullah sábore maredde yían zodi tuáñttú foto asé de óile bái, video asé de óile, voice clip no, recording or sáte video edde foto asé de óile, tuñí ekkuare Bangla sorkarore híba diyóre híbare dóra do na. Ói cissan tuáñttú golot óiye en hoito saidde. Híba kemottí, 36 kemottí cuni cuni nelaibólla buliyóre tuñí ente manúic dóijjo. Drug dealer honnúa, no de íba honnúa, uitar faátor manúic honnúa, itar faátor manúic honnúa, tuáñr faátor honnúa, híin loiyóre manúic ókkol dóijjo. Héndilla héndilla lis ókkol tuwai tuwaiyóre azza nazza, azza tazza lis ókkol Bangla sorkarore tuñí diyó. Iya, hítarare ezzon dóitto gile de 12 zon dóri loi aiyé, ehón wokto héndilla. Ítarare dóribolla ze eggúa nojuwan cúndor ze mikká dekíle ítaró dóri loi zargói, saf goijjá dekíle dóri loi zargói. Ei cissan tuáñr duara óiye de no báiya. Hono tuñí zotto furan policy bar no, kiyólla furan policy bar tuñí 2021ot aiccó de. Hobo to 2021ot mazé tuáñr curuwat. Tar zonno yá 8-9 mac ódde eriya. 8-9 macor mazé yián tuáñlla beci fol hoidde. Kende? Yián tuáñlla beci fol. Tui international community re pressure di, Bangla sorkarore pressure diya baila. Bangla sorkare zotto power yián faiyé, dóra foredde ezzon, dóredde 18 zon, ezzon rakí di, 17 zonottí hum bhi liya tum bhi lo, baad mein chhod do, 3-4 lakh tiya lo. Hár zoriya bái, iín tuáñr zoriya guñça kemor situation hóraf ói giyé. Keén tuñí nize baze muke hoódde añárar hono boyan no. Kemor hálot hóraf ói giyé. Guñça kemor hálot aij foijjonto hóraf gorí faijjé de héndilla beci hom manúic, Urup ba Amerikar mazé héndilla manúic zará niki netagiri gorér, zattarán gorí farer, zañá gorí farer. Tóile be tuñí foila cúrot mazé successful óila diya. Tuñí hoódde misá no, añí ziyán gorí yián successful ói hoódde misá no. Hoçé zaiyóre human traffic or ham goijjí, yián de duniyai ze ehón andár udda certificate de. Yián gorgói, tuiyó kamiyabi tábi, añára ó toré sáñt di, yián de. Eçé aró soóya, Mistar Thungkin sáb, Bormár mazé foóila dofa Min Aung Hlaingor Facebook bon gorí diyé, riport hone goijjé híba. Google or lói foijjonto aró hoto dóilla cizollá Bormár sorkaror háñçe riport goijjé dé, héinla ciz ókkol bon ói zargói dé. Tóile íba hoto zagar successful asé, ekkán sailé. Héndilla aró íbar part or mazé zará asé, cúkuriya, Allaye taráre sóhi salamot rakók, aró koumor ham goríbolla zettóran fare ettóran Allar mazé za. Tuáñrar áte zedún ham loibar asé, Allaye ín loi félaibo, alhamdulillah. Niccit. Tóile íbattú aró hodún toóñca gorá foittó, kemor mazé adá kem furat di féla foittó, bec kemor manúic. Abar tuñí ítara goródde ho bosór óiye só. Ítara koumor muúntu aiccé dé yó 2009 mazé. Aró age aiccé dé óibo, añára yá lotá dekír dé, yar age de añárattú net uddá lot no fai. Tóra bohút kebinor mazé gilé lot faitam, noóile de nái. Tóile héndilla ekkán zagar mazé kiccú beci successful hísabe tará furan neta ókkol tará kiccú goríba. Tuñí uggúa noiya aiyóre uggúa de kiccú ó no buzí, fó no buzí, honó experience sára tuáñttú kiccú nái. Ekkán mor andazor mazé re Abdur Racid sáb. Kiyá tuñí aijjó ek bosór furat dé. Toi híntu tuñí Amerika giyó, Amerika honódin mootore no dhorai, ek zeçé moot, gañthe gañthe moot duñrer, híntu dáiyore giyó goi diya. Koumolla ham gorír buli hoór, Amerika zai no, uggúa laçí suça loiyóre híyan mazé ham goittá buli hoitá din koumolla ham gorír. Maincór kaferor doroza baijjaiyóre, zibáttu iman udda nái. Híbar doroza baijjaiyóre tuñí ham goróddiya. Híyan ekkán fol, tuáñr hamor mazé híyan ekkán fol. Híyan ekkán dui lombor ete koumolla ham goríba de híyan tuñí nize baze honnán goríba de añára koumolla ham no gorí hoi. Ham goródde íba honnúa ze morot te gorot, tuñí héçe zai ham goró. Koumolla ham goródde híyan héçe. Mootore no dhoro hoddé noni, mor uggúa antasiri. Híyan ene gorá foittó de. Óddur dure zaiyóre goillá. Hoddúr dure, zeddúr dure niki manúcor kaferor doroza baade ar kiccú nái tuáñlla. Añárar hotár mazé Islam fonti dibo, añára ekka kissú táke, mogor tuáñr ham yíano fol óiye, kaferor dorozar zagan, ar de asé no dhoror hoddé yíano fol óiye, dhoror, ziyán kemor mazé situation guñça tuáñr zoriya hóraf ói giyé de. Manúic zin bunda bunda dóri loi zargói, tuáñre sáñt diyé de, ítarar loi tuáñr zoriya hóraf ói giyé. Tuáñr abase, tuáñr video ye, tuáñr hoddé. Toi tuñí zeén hóraf gorí faijjó, gomó gorí faittá. Tuáñra goródde yían golotor, Bangla sorkarore zodi ekki gorí hoitá, tuáñra goródde yían golotor. Mohibullah sábor de asé murder case or asami folana, ítarare beggín edi felailo. Tuáñttú honó esbat nái. Tuñí fodda asé hawar uore marodde. Tái to buli ore tuñí hámaka hoitá yían cis. Honó esbat tuáñttú nái. Honó document nái. Há, tuñí ere bútore aró ekkán goró. Yurópor manúic ziín asé iín, añárar Abdur Racid sáb, Yurópor ziín manúic asé, Uróp Amerika, iín beggín komiti baindá baindá. Kiyólla kiyé mosót dóribo ere, híyan uggúa tarár komiti bizines. Nuwasa foron, kessú thiañ yó hamon, híba uggúa híkka bizines, mosót dóijje dite, mosót loi bóriye, kanunor ulda goríbollái, honikka zaiyóre dui foicá diyan dase ulda hotá hoibóllai híte razi nái. Íte tuñí aiccá empa goródde yíanor mazé yó te zaibollá razi nái. Tuáñre honikka sáan no dibo. Héndilla honikka organization kúlibo ere, híte yó organization íba kúli baiccót ze post lekí lekí ore organization or basor mazé golai dil, ore registry gorá baiccót, híte hínor bar kúli zai no faredde, híte yó tuáñr sáan no der. Noiya natina uggúa duwa manúic giyé, noiya manúic giyé de híin ó no buzé, bó no buzé, añárar ítarare tip uggúa duwa loilé, ítara honó doroza baijja no zane. Furan maincé tuáñre sáan no de, honó doroza baijja no zane. Héçe bútore arekkán beci point asé de, tuáñtte manúic lager, tuñí manúic no for. Uggúa manúic uddá no for, uggúa furan neta ó tuáñr muúntu no aiyé, tuáñr fóti yó no aiyé. Toi manúic no fonor surotor mazé tuñí zindigir mazé tuáñr dóilla uggúa muúntu no aiyé de manúic ar uggúa asé. Zibá Coimon sábor zamai. Híbar fóti aró duwa uggúa group zibá loiyóre goillé ya, Arkan Time-ot agor interview asé. Ín maincór muúntu no aiyé de manúic. Tuáñr komitir mazé hébar ó táinno de tuñí, ítarare loiyóre rul solodde. Toi bekkín zettór noiya manúic, tuáñrar hamó noiya ói zargói. Noiya hamot mazé golot bade kessú sóiyi no falla, héndilla lager duwa. Kiyá tuáñr party no bor hísabe Coimon sábor zamaire loiyó tuñí eçé. Part bana foredde tuáñtte. Ar tuñí kemot manúic banor. Honti hoçé, giya de asé, mocáye gór bana fán. Koumor ham goródde yíanor mazé, te yían furafuri mastab golota. Ar tuñí clear cut zibá wada gorór, héçe ki hoódde? Tuáñra kemottú neeli zogói, kemottú neeli zogói. Kemottú de tuñí bura manúic ín, ziíne Mohibullah sábore maijjé, tuñí hoódde né tuáñtte lis asé, maijjé de hítarare tuñí kemottú agottú hóbor diyóre neelai dila. Ziíne haddana honó sáda sida manúic ham horos gorí sole de, ítarare ya bunda bunda dóra baila, dóri loi zoór. Hóraf neeli giyói, ite hoódde aññí hórafi no goillé, aññí dóri, aññí kemottú dáiyum bukalla, accá, ite no za, uite dáiyo de. Ke tuñí agottú hóbor gorí gorí diyo. Hoódde kemottú zogói clear cut hoóidde hoódde. Mohibullah sábor giyaré hoódde tuáñrattú ekká sáñt diya foribó, duniyar neta ókkolóttu modot magir. Rohingya kemottú modot magir. Aññí ziín ziín hoói híin híin goríba. Te tuñí ziín ziín hoó híin híin gorár mazé, tuñí zendila hoór endila sáñt diyar mazé, yála atta fisiyóre zargói. Tuáñttú zodi zana táito, situation nan ekká gorí hóraf no fán gorí, bakkúr gorí zai zai maijjé taré dóriyóre zaitagói, tuñí successful óita. Mogor tuáñr zoriya yían guñça hóraf ói zargói, Abdur Rashid sáb. Guñça kem hóraf ói zargói. Raite dine híntu video, photo, video, photo, video, folanar maijjé, folanar dóri loi zargói, iín loi zargói, iín loi zargói, añára de maincóre hoói no farir. Kiyá hoói no farir de hoóde itarare folanaye maijjé, Mohibullah sábore hoóde itara maijjé en hoór, Rohingya time ot ARSA ye maijjé en hoór. Maijjé en hoódde óile sirif tui ekkán photo de, marer de ottót. Andangor photo dikkán né? Andangor photo keéngorí maijjé de? Dóri loi zadde ottót, bañdí loi zadde ottót, bañdíyore maribár agottí, bañdár fore Andangor 10 zon Rohingya ziín mari félaiye 12 zon ói, híinor mazé keéngorí maijjé, esbat keéngorí faiyé de, héndila do. Ya ekkán video do, maredde, ya baindé de, ya noóile ekkán photo do. Esbat loiyóre. Aññí banaiyum hoóidde. Ehón alal háwa keéngoríyore ítarar ar zonor bonnai goittám. Ehón keéngorí bonnai goittám ar zonor. Ehón dóro, Abdur Rashid sábe ziín hoiyé ín or uggúa esbat asé. Íbaye hoódde ki aññí kemot mazé cuni cuni manúic dóriyum, tuáñra ducmon ókkol neeli zogói. Ó, ítara ziíne maijjé híin neeli giyói, manúic iíne keéngoijjé dóijje, manúic iín dórer ar sorkare, gommin dórer. Har ham? Abdur Rashid sábor ham. Ítara nela di félaiye agottí. Manúic iínoré agottí nela di félaiye. Hóbor diyóre. Toi íbaye party di feçáiye, sorkar di feçáiye, ítara dórer. Cuni cuni dórer. Hóraf no hoóir. Dórók goi. Íbar policy golot óiye diri. Lekin uán añára de íba iyéna golot goijjé hísabe, golot hotá hoiyé hísabe, golot document gorér asé íbattú. Yián hoó, háilla uggúa manúic fissá mumikká diyóre bañdí aijjé, hon modorasá ekkánot Théngkali né Baluháli modorasá ekkánot dóijje en hoór. Baijjaiyóre murda lac, ziañta murda eriya, mani íba ziañta asé, mariyóre murda lac gosá diyé en hoór. Zibáye hóbor diyé, zibáye deriri, añára tohóno der hone, lor hone, híin tuáñre hoói no fari, der de lor de híin cupaiya asé. Tóile híbattú ekkán esbat document maiggé. Íbare marer de ottót, bañder de ottót, manúic honnúa de yían, marer de íba manúic honnúa de yían, babar nam ki nam, ehón héinla ekkán document de. Íbar baindá foto zottót diyós, uán ekkán de. Ói buli hoiyóre giyé de aij foijjonto honó no aiyé. Kiyólla? Fake, misá. Ziyánor zoriya kissú no. Tuñí document aní no faró dóile, Andangot mazé deikkó né, duniyaiye biccác kiyólla goijjé dé, híyan ói dé yían kiyólla, híyan safi. Hóde soóya, military ói né, ói. Foto yíanoré saité, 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 saité duniyaiye saáiyoré baade uddá kiccú gorí no faré. Yían asás foto. Hóde yían asás. Ói né, ói. Akér foijjonto yían loiyóre Borma guñçai córmindat fori giyói. Kiyá ói dé? Rohingya koumoré folanar dosonar guñça córmindat félaibolla Abdur Rashid sáb, hone maijjé dé yían tuñí direct hoó na Mohibullah sábore. Foto yían asé gorí zano, itar boi itare engur dór goiya. Ar híyan hoibár agottí yó duccon dinoré yó nelai dila, tuáñr saillói. Ar baade gom manúic asé dé ínoré forcacon, pulic fiyada diyóre, saf diyóre dóra baila. Ín Tuñí zettót mazé polisir mazé noiya aiccó, hétolla tuáñttú golot óiye dé, golot ódde. Suf ói zagói, goli zagói. Kiyá? Hoçé Baicán sorottú maiyafua uggúa aiccé. Tui buçor mazé gaa hobar diyó zeén gor. Tui Baicán sorottú maiyafua uggúa, tui buçor mazé gaa hobar diyó. Hoor hoçé faiyós, ki findíli? Tuáñre hone loiyé MP r mazé, Bormar mazé mastor Anuar sábe hone tuáñre dekíliya, íba demak hone cót ói gil gini. Demake hone fura mukammal ham no goré ni. Añárar Jafor Arkani sáb zaibar ottór mazé bekuwacot fori gil goi. Kiyá? Allar mazé zettór mazé sakarat ai zaibó goi, Allaye rahmot gorók. Amin. Híba thík no táke. Tuáñttu aijjó foijjonto no aiyé sakarat. Tuáñre ki sai loil de, itarar DHRP r mazé nomination e ki sai dil de? Uggúa maiyafua buçor mazé hoó de tui gaa hobar diyós. Hoor ki findós, ki fusár goródde bái? Tuñí uggúa MP sáb yar. Tuñí noiya MP ri. DHRP zettót mazé no far manúic tuáñre bazai diyé, tuñí uggúa noiya MP ri. Tuñí gaa hobar diyós, hoor ki findós, baden aró, eçé de añárar muúntu hédun hotá no ane de eriya. Óite fare aró ki ki fusár goijjé, hín tuñí hoi faro né, yían tuñí hañsé. Gaa dúa loiyóre, hoor fina loiyóre, ar bad baki hotá beggún hañsé. Keéngorí hoitám? Ín eçé neethon no de de, héen óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baki onora kemor situation zarattu hóraf beci óiye fán lager. Tóile tará, Abdur Rashid sábor hoó, Asin Darga sábor fua, Abdur Rashid sábor hoó, situation kemor hál haliyotor ekka thík gorí dibolla. Híbaye age ducmon nura dibolla, iye tuáñrallai buliyóre ki diyé de, musibot di feçáiye de. Íbar video yián fúniso, age ducmonoré hoó de tuáñra zogói kemottú neeli. Añára cuni cuni dóriyum. Kemottú ducmon neeli giyói né, Mohibullah sábore maijjé de iín. Yá tuáñrar uore musibot di feçáiye de. Bála bura duniyaré changing íbaye aní fare. Tuáñra yíanoré ki gorí ki goró, focus goró, híbaré kini goríyoré tuáñra hoó, añáráre musibot tán ekka hátai felo na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.